Tini kokthai salo, kok rwmani kok narwgwi sakni salary rang bakjakha tini. Basabari Tipra Mothani party office o bakjakha tei Latabari amchaio bo bakjakha. Tei village election ni kok bo sakha MDC Ananta Debbarma. Naitongni chaikari paithak jora Khorang TV official. Satok pitok tongthani tongthok tubunai, mwktwi kuplung tongthaio mwnwima tubunai, mwnwima tubunai. Chacharara tongthaio khakchang tubunai, mana khana tongthani pohor tubunai, pohor tubunai. Vote jitiwi ang je chairman wngnai, bini beton bo tongnai. Beton bo manai chairman ni, vice chairman, chairman bo beton bo tongnai. Abo beton ni channel khai chwng sorkar rokha. Boni bagwi chwng je kuno babe ei Basaibari gaon sobhale, ang sobche ang muchungo je norok birodhi dol kwrwi wngwi jiti thangai Maharaj nokno alka babe special nokno puraskar rwnai. Je gaon sobha o birodhi dol kwrwi norok niji jiti thangkha tong hwnwi announce khaijak khai nokni record tongnai, nokno gaon sobhani. Neta kwbangma MLA, amtwi kwbangma borokno kok ri twlangma nukha chwng. Lai thangnai CPM rok 25 bosor chai thangkha, borok chongmari ni swkang chwngno vote ridi, ano vote ridi, ang vote kwplai hwnkhe nokno mwtwi khai rinai, nokno lama kaham twi him rinai, twi kaham nung rinai, current thang riya khainai, current sob somoi no tongnai, abo khe kwbangma borok kwbangma kok ri thangkha. Kintu chwng nukha, chongmari ni swkang to kwbangma borok, kwbangma borokno, kwbangma leader no kwbangma kok sabaio, kintu mane chwng to tamhinani khathong khaja khai kha kuar khai chwng kwplai khai bo rohoro chini ashram bai no khe. Hai phano aboni pore khe kwplai wngmani pore khe chwngno kebo naiya, chwngno je kok ri kwlangma rok, o kok rokno borok kaisa phano puron khaiya. Abo hai mangno kwbangma bosor romwi chwng amtwi hai khe malai thangkha. Hingke baithang tabuk chini je tinini sakhi je chini borom gwnang chini MDC sir bo je kok ri kwlangmani je ADC chongmari ni swkang jodi ang kubuino chini bubagrani twidulmung bai Tipra Mothani wngwi je ang vote bachamani, o vote bachamo jodi kwplai wngkha khe ani bisani bata je MDC wngwi ang je bata mamani o bata je bini 900 Asrambari o je jotto bisi kwlaimani bini kha suktwi bo kisa misa khai bini batano chubanani hinwi bo saklaima tongo. Hingke aboni bagwino chwng bono hambai ma rio. Ang jottono koinai tini je Basaibarini mo bisini bisingo bo tini bini batano bana thangwi tongo. Ang jottono koinai bini bagwi jottono pacha kaisa yapha tornani bagwi. Belai belai hambai. Hingke abono naidi chwng kwbangma ang thani saka kwbangma neta kwbangma party chwngno kwbangma thok kwlangkha, kintu chwng tabuk aswk, mane, tamhinani 70 72 bosor kwchak kosom kuphur kwkhwrang gulapi jotono phaiwi chwngno kok bani kwlangkha. Amtwi hai khe kwbangma thokjak sukha, chwng tabuk thokjakmang, thokjakmang, mane, kubui chini bwskang phai tongbo se chwng o kubuino sinina nungya, amo hai chwng wnglai tongkha. Hingkhe ang abono kok kwchana muchungo chini bagwi tabuk kaisa kubui kwthar wngwi chini bubagra chini Tiprasa no chini kungthai bara no mwthangnai hinwi bo bwskang khaijak. Chwng bono logi ma rilainai jotono pal khai. Agi je thoknai to thokno kwlangkha, chwng bongni bongno to te mane abono. Mala romna da nangna. Sobayo.